othe magitikia wega na kuina wega na makiuga haleluya. Mimi nimepata kuamini na nimepata kuona kwamba watu wote wakizimba na wakisema haleluya. Ni hoete mwathani. Sasa uchukue Bwana. Ndakandite. Sasa asiniite. Itonete mega church sia Pentecostal in Kenya. Naomba Bwana asiniite kabla sijaona makanisa mega church yale makubwa yakiwa Kenya. Ta Nigeria. Kama Nigeria. Nigeria mwega atidiri. Nigeria wasema hivi. Ati Jerry Kibarabara came 1980. Ya kwamba Jerry Kibarabara alikuja mwaka 1980 in Nigeria. Na Mungu akamtumia kule Nigeria. Omuthi. Leo Nigeria. That's where you can find the biggest church ever. Hapo ndipo unaweza pata madhehebu makubwa sana. Na nilitaka wira na amwe. Na huwa nafanya kazi na wengine wao. Adiboe. Nilitaira nake. Nafanya kazi na yeye. Ni undu olea ngai amwitite hamwe nani. Kwa sababu ya vile Mungu alimuita pamoja nami. Kanitha winando 13 million twali githomo. Kanisa liko na watu milioni 13. Ndio ugo nigetho na hujie nywe. Ninaongea hivyo ili hata nyinyi wahubiri mumenye we are still going to work hard. Mjue ya kwamba tutafanya kazi kwa kujitahidi. No Kenya tutige mbara na Kenya tuache vita miongoni mwetu. Na roho wa uiru na roho ya wivu. Kei tukahujie. Acheni tuhubiri. Na niye ni ngukena muno. Na mimi nitafurahia mno. Ni undu olea ndimuoyo na ngona uria twali nyinyi riu we are so many of us. Nikiwa uhai ninaona kwamba jinsi tulivyokuwa wachache na sasa sisi ni wengi. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Riu nigetha tukamathikoini ili sasa tuingie katika ibada ya mazishi. Ndoiga tutihota gwika maundu mothe maria makiroho mangikuha. Nimesema kwamba tutaweza kufanya mambo yote ya kiroho yanavyopaswa kufanywa mahali hapa. Okay. Njoo kwanza. Bishop Kimani. Askofu Kimani wa Karanja. Tongolia na zaburi hiyo. Ongoza kwa zaburi. Likatuoshe Ngai. Mutheru wa Iburaimu tawa nyumba ya Jakobo Baba kuma womba iguru no kiumba thina indo ciothe Jehova maundu mothe wikaga no thingu na ioto twaguthaitha ndugatharie maritwa maitu ibukwi Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtia ona twagũkaria we mũthingu thikĩrĩria tũkumbũre mahĩtia no ingũre maitho wone twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga na ng'aragu na kũnyota na thũiga tũrigici Jehova maguta marĩa waitĩrĩirie ngoro citũ moimĩte rũrĩmĩ rwaku nĩ twamaconorithirie kwendore cia gũkũ thĩ iria itoerĩtwa rĩaku twagũthaitha ririkana kwĩhokeka kwa mũrũ mathani marĩa mũrũguo acurĩirio mũtĩ igũrũ na mĩtwayo batithio na irekanĩro cio iki na magongona matheru no thingu tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabutha ũkĩirango cokera ngoro ciothe kĩgongona kĩama ririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩ gĩa thamaki igũrũ ũgĩũka thĩ kũnyarirwo
we muthingu wa ulirwo na kiwoko to Ngai nĩ ithuĩ kwĩtie ona tũgararia we muthingu thikĩrĩria tukumbũrĩre mahĩtia Baba hingũra maitho wone twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga na ng'aragu na kũnyota na thũ igatũrigicĩria igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene Ingombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri ona kwĩnyihia na kwathĩka atumia na airĩtu na iretu Sara nĩwe wamonirie gwa ĩkaga ngombo theru cia Mwathani ũciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩnyihia ona gwathĩka Rebeka ndunga ta theru ya kwĩokwo nĩongeirwo nĩ andũ akĩrathimwo ngombo theru cia Mwathani ũciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na ona gwathĩka nĩ akuire agĩthikwo makĩmbera Miriam wagũceire Ngai rũgendo-inĩ ngombo theru cia Mwathani ũciaiyũirwo nĩ tha no tugi ũreri na kwĩnyihia na gwathĩka Debora nĩatũmire ita rĩũmĩrĩrie na nĩagocithirie rĩĩtwa rĩa Jehova ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩnyihia na gwathĩka Naomi alirwo nĩ Ruthu na mwĩtwa niĩ Ngai wakwa rothora na gũgũtiga ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na ũreri na kwĩnyihia na gwathĩka Hana nĩathire hekarũ ya Jehova ena ruo ngoro thĩinĩ na maithori ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ ũreri na kwĩnyihia na gwathĩka nake Esiteri oigire nĩahoerwo mĩthenya ĩtatũ agĩteithia andũ othe ngombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ tha tugi na ũreri na kwĩnyihia na gwathĩka Tabitha ĩndĩ ĩrĩa akuire nĩarĩrĩirwo andũ
wakati wake na kuandika ngombo theru cia Mwathani cionire thano tuginao rerina na kuandika. Amen. Mutungatiri Bishop JJ, Mtumishi wa Mungu Askofu JJ, ninganaga riria ugwaga uria waciarirwo no kirerwo huwa ninafurahia sana nikisikia ukisema jinsi ulivyozaliwa na no ukalelewa. nende kwirwo nani ndaciarirwo Nami nitakwambia jinsi na nilivyozaliwa. ngirerwo Na ndio ugo to ningwera kuhoro wa muthuri uyu Nasema hivyo kwa sababu ningependa kuzungumza kuhusu huyu mzee. muthikiririe wega Munisikize vizuri. muthikiririe wega tafadhali Munisikize vizuri. twerwo twamukire miaka 100 Tumeambiwa tupokee miaka ngapi? inywe ndiroria miaka 100 Miaka ngapi? wewe watumia ikarogwo Wewe ndukoe kinyamaza usipokee. muthuri uyu ni wahikithanirie oro riu mwaka wa 1980 mweri wena mweri 20. Huyu bwana ndiye aliunganisha harusi yangu mwaka wa 1980. araga kuigania Akakosa, akasikia hajali. tone arathimire biuri Na akasikia kwamba alibariki sana. aroya anake akwa othe ahikithanitie magathira Akachukua vijana wangu wote ameunganisha harusi sasa anake maisha. akwa othe ahikithanitie Sasa magathira vijana wangu ameunganisha harusi wote sasa. no akiuga ti mukuru Na akasema yeye kwamba si mzee. nake mwari wa ithe witu uyu Naye dada huyu wetu, uyu wi haha huyu aliye hapa, aliyatoa mutumia wakwa makeria ni rafiki wa mke wangu zaidi ya mno. mararagia gutuka hiuha thimu ikahiuha gutuka hiuha Walikuwa wanaongea sikio linapata joto kwa sababu ya simu, anaweka chini alafu hatimaye wanaongea. Utungata wa huduma ya Mungu ni uguthie na mbere, itaendelea mbele. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. ningwendete aine rwimbo nyimbo icio cieri Nilikuwa ninapenda sana ama ninatamani sana imbe hizo nyimbo mbili, tondu nyo ndikwaria muno kwa sababu mimi sitazungumza sana, nigetha twari horo wa Tabitha na Hana na atumia acio angi mahana ta mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. ili tuongee kuhusu Hana, Tabitha na wamama hao wengine wanakaa kama huyu dada yetu. Mũndũ ũngĩ nĩanjũririe aranjũria hitho ya gũtũra ũtungatagĩra Ngai kana wĩ mũhonoku nĩ kuuga atĩa? Mtu mmoja aliniuliza siri ya kudumu ukimtumikia Mungu ama ukiwa umeokoka ni kusema nini? Na ndiramwĩra ndingĩhota gũcokeria na ihenya, Nikamwambia sitaweza kukujibu kwa haraka tondũ ndingĩhota, kwa sababu sitaweza, no rĩrĩ lakini hitho nĩ ĩmwe. siri ni moja. Mwathani Jesu rĩrĩa aceraga rĩ Bwana Yesu wakati alipokuwa anatembea na akĩhunjia rĩ, akihubiri, na nĩngwenda kuga atĩ Ngai nĩendete mũndũ mũno. God has an done plan for you already. nataka kusema kwamba Mungu anapenda mwanadamu sana na ametenda kwa sababu yako wewe mwenyewe. No rĩrĩa ahunjagia rĩ, Lakini wakati alipokuwa anahubiri, tondũ handĩkĩtwo Mariko 10 rĩ, kama vile imenakiliwa katika kitabu cha Mariko 10, haiko he mũndũ ikawa kuna mtu warĩ mũtumumu. ambaye alikuwa ni kipofu. Mũndũ ũcio mũtumumu rĩ, Yule mtu ambaye alikuwa ni kipofu, tondũ nĩguo agĩciarĩtwo rĩ, kwa sababu alikuwa amezaliwa hivyo, rĩu nũngĩ amũteithirie. sasa ni nani angemsaidia? Hakandĩkwo atĩrĩrĩ, Imeandikwa hivi, no akĩigua na matũ mũrurumo wa mũhĩtũkĩre wa Mwathani hau marĩ. lakini akasikia kwa gurumo kwa masikio sauti ya mpito wa Yesu Kristo mahali alipokuwa. Akĩigua na matũ, Akasikia kwa masikio andũ makiuga Mwathani nĩarahĩtũka, nĩarahĩtũka, nĩarahĩtũka. watu wakisema Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Thĩinĩ wa Mariko 10 na mweri wa 47 Katika kitabu cha Mariko 10 na mstari wake wa 47, akĩanĩra rĩmwe akapasa sauti akiuga Jesu mũrũ wa Daudi, akasema, Yesu mwana wa Daudi, Jesus the son of David, Yesu mwana wa Daudi, Jesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi, Akiuga have mercy on me. nihurumie. Listen, Sikiliza, that is the shortest
prayer ever. Hilo ndilo ombi lile fupi mno, Na liongo na tuhoya hao muthi. na hilo ndilo ningependa tuombe hapa, lile ombi fupi mno, Niundo wa muoyo waku kwa sababu ya uhai wako we mwene. wewe mwenyewe, Na niundo wa thikũ iria itigarĩte ciaku. na kwa sababu ya siku ambazo zimesalia zako, Tondũ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai rĩ, kwa sababu katika mpango ya Mungu nĩ kũrĩ ũndũ atĩ Ngai we mwene kuna jambo ya kwamba Mungu yeye mwenyewe ena mũbango na ndwaciarirwo gũtoĩkaine. na ule mpango haukuzaliwa kama ule mpango haujulikani. Bible thĩinĩ wa Zaburi 139 Biblia katika kitabu cha Zaburi 139 ĩkoiga atĩrĩrĩ, yasema hivi, atĩ ona ngĩũmbwo ngĩciarwo rĩ, hata ni kiumbe ukizaliwa nĩwoĩ, ulijua, you knew. ulijua, Ona ngĩũmbĩka nĩwoĩ. hata nikiumbika ulikuwa unajua. Ngwenda kuga atĩrĩ harĩ mũndũ wa mũndũ haha, Nataka kusema hivi kwa kila mmoja wetu, atĩ gũtirĩ mũndũ haha ona ũmwe Ya Ngai atarĩ na kĩoneki gĩake. ya kwamba hakuna mtu yeyote yule aliye mahali hapa Mungu hana maono yake. Na nilikuwa ndamenyire one day, Na hivyo ndivyo nilivyokuja kugundua siku moja, ngĩmenya 1970, nikajua mwaka wa 1970, ngĩmenya Ngai ena ũndũ endaga nani. nikajua kwamba Mungu kuna jambo anataka na mimi, Ngĩtĩka rĩngĩ, nikaitika mara tena, ngĩhoya rĩa Mwathani, nikaomba ombi la Bwana ama sala ya Bwana, ngiuga ithe witũ wĩ igũrũ, nikasema Baba yetu uliye mbinguni, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, jina lako litukuzwe, ũthamaki waku ũke. ufalme wako uje. Hau hangĩ akerwo atĩ nĩ gwĩkwo rĩu gũkũ thĩ o ta ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ. Hapa mengine inaandikwa kwamba na itendeke jinsi mapenzi yako yalivyo huko juu mbinguni hapa duniani. That will be done on earth as it is in heaven. Na itendeke jinsi inavyotendeka huko juu mbinguni hapa duniani. Ndiahoire ciugo icio ingĩ, Sikusali hayo maneno mengine, ngĩiguo ũndũ ũngĩ nikasikia jambo lingine, atĩ ithe witũ rĩ igũrũ, ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni. ngiuga my own father, rĩu niĩ ti ithe witũ nĩ niĩ. Nikasema sasa baba yangu mimi mwenyewe, si baba yetu, ni baba yangu. No ndahonokete, Nilikuwa nimeokoka, no ngiuga ũmũthĩ lakini nikasema leo leo nĩ kũrĩ Ngai ũyũ ndũraga njaragia ũhoro wake. kama kuna huyu Mungu huwa ninanena kumhusu, I need a transformation. ninahitaji mabadiliko, Nĩ njĩkwo nĩ nduo ũrĩa Ngai anabanga. basi nifanyike jinsi Mungu alivyopanga. No ngo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai anjigĩire rĩ, Na iwapo kuna kitu Mungu ameniwekea, ona mbeca, hata hela, ongo nĩ kũrĩ icio rĩ, kama kunazo, anything, chochote kile, ciana, watoto, mĩgũnda, shamba, ũhoro wake we mwene hali yake yeye mwenyewe, na gũtungata rĩ, na kuhudumu thĩinĩ wa iheo cia ũũgĩ wothe rĩ, katika karama za hekima zote, ngiuga nikasema Jeriki barabara Jeriki barabara ekwo atendewe nĩ Ngai njĩka rĩu. ni Mungu nitendee Thy will be done mapenzi yako thĩinĩ wa Jeriki barabara, ndani ya kibarabara, ti ndini itũ, si kwa dini yetu, ti ũhoro wa mai matha na arĩa angĩ. si kwa mama yangu na wale wengine, Na ndimwendete mũno na ũtukane aragĩkuire onake. na ninampenda sana hata ingawaje aliaga naye pia. Listen, Sikiliza, ngĩigua ũndũ ũngĩ, nikasikia jambo lingine, ngĩigua ũndũ ũngĩ. nikasikia jambo lingine, Thy kingdom come, ufalme wako uje, ũthamaki waku nĩ ũke, ufalme wako uje ũrĩa ũrenda rĩ, vile unavyotaka. gĩkĩ gĩtũmaga ngorwo ndĩ o mũndũ wĩ gũkũ thĩ rĩ, Hii inayofanya niwe mwanadamu aliye hapa ulimwengu, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo ũrĩ muoyo nawe rĩ. kwa sababu kunayo sababu tosha yako wewe mwenyewe kuwa uhai siku Mbere ya ya leo. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo ũrĩ muoyo, Mbele ya Mungu kunayo sababu wewe uwe uhai o ũrĩa rĩu ũtariĩ we mwene. jinsi wewe ulivyo siku ya leo. Ngiuga nĩ gwĩkwo rĩu Nikasema na ifanyike leo 1970, mwaka 1970, nĩ gwĩkwo rĩu, na itendeke, na ti ndini-inĩ itũ, na si katika dini yetu, na ti rĩrĩa ngathiĩ service Sunday, na si wakati nitaenda kwenye ibada ya niĩ nĩ Jumapili. niĩ mbere ya Ngai. Ni mimi mwenyewe mbele za Mungu, And that is my secret. na hiyo ndiyo siri yangu. Ngĩigua Roho Mũtheru, Nikahisi Roho Mtakatifu, ngĩambĩrĩria kũhoya, nikaanza kuomba, Ngai akĩngũria maũndũ maingĩ. Mungu akanifunulia mambo mengi. Mwaka wa 72
mwaka 1972 ngai yake jariria twina mutumia wakwa Mungu akaninenea tukiwa na mke wangu, agijira atiriri akaniambia hivi, irathimo iria thondekete for the next 20 years, baraka ambazo nimeziandaa kwa muda wa miaka 20 ijayo. that is 1972 to 1992. Basi ni kati ya mwaka 1972 na mwaka 1992. Orange rite 1970 a plan na nine ne muno, Na kama vile alivyokuwa ameniambia katika mwaka 1970 ya kwamba ako na mpango mwema juu yangu, nikuhe irathimo icio within 1 year. akaniambia basi hizo baraka atanipa kwa muda wa mwaka mmoja. You cannot imagine. Hauwezi ukatafakari hayo. Transformation, kugarurwo, Kubadilishwa meshiria, mawazo, uhoro okiuma haria wari natural, basi jambo ama hali ikatoka hali ilivyokuwa ya kawaida, kuona ngai nikaanza kumuona Mungu, na ngai akihuthira muno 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 muno, na kwa hakika Mungu akanitumia mno, ngituika mwingati wa ndaimono wa mbere, na nikawa mtu ambaye anakemea mapepo wa kwanza, the Nairobi demons remover. na nikawa mtu ambaye alikemea mapepo Nairobi. Listen to me, Sikiliza kikiugo giki kia Batimaya, hili neno la Batimaya. mwana kyo gwitwo Batimaya, the son of Batimaya, Huyu kijana wa Batimayo akiigwa mwathani akihituka, akasikia Bwana anapita, akiuga akasema, Jesus the son of David, Yesu mwana wa Daudi, jigwira tha, nihurumie. the shortest prayer. Ombi lililo fupi mno. Niyo ndaho tapa imugame please. Kwanza simameni kwanza. Thank you. Asante sana. Apa imugame hanini. Naomba kwanza msimame. No movement, no movement. Muache kutembea. Muache kutembea. Nindari kiole. Ninamalizia sasa hivi. Listen to me. Sikiliza. Ihoya lingihoywo ni mundu wothe to mwaka korwo githungu kana githweri kana gikuyu kana kinjaru. It is the shortest prayer ever. Ombi ambalo linaweza ombwa na kila mtu ambaye ananena Kikuyu, Kijaruo ama Kiingereza ama Kiswahili. Ombi lililo fupi mno. Listen to me. Sikiliza. Niwo ndahoya 1970. Hivyo ndivyo nilivyoomba mwaka 1970. Uthamaki waku uke. Ufalme wako uje. Ni uke. Uje. Ongo ni kuli karengeti ukahe. Kama kuna blanketi utanipa. Ongo ni kuli, I mean, uthamaki waku ni uke leo. Ufalme wako uje sasa. Hinya wa mwana ni nguvu za Bwana. Ilia wera nile ni uke leo. Kile umeahidi ije sasa. That will be done in Jericho barabara. Na itendike kwa Jericho barabara. Na nigunga yekire. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Listen. Sikiliza. The shortest prayer ever. Ombi lililo fupi mno. Na utie murutange wale ona umuthi. Na hakuna mtu awaye yote hawezi akaomba lile ombi hata hapa hata siku ya leo. Guko anataka kuena bomu. Once you pray this prayer this afternoon, guko na other things going on within your systems. Na ndani ya tumbo lako nikana kwamba kuna bomu. Ukiomba hili ombi, kuna mambo yatatendeka katika sehemu ya mwili wako. Ndani ya maundu maingi nigetha nimefupisha mambo mengi ili ndigaikarie nisikawie. Notini, lakini si mimi. Ninjokire tha inya guku. Mimi nilifika saa 4 huku. Listen to me. Sikiliza. Kayakindeithia. Mungu akanisaidia. Ndiukeria maundu mothe. Sitanena yote. No mwathani. Lakini Bwana ni wama. Ni wa ukweli. Ni kuri Ngai. Kuna Mungu. Ni kuri Ngai. Kuna Mungu. Na ndaroka na kimumu kia andu. Na haji kwa umati wa watu. Aroka we mwene. Yuaja yeye mwenyewe. Have mercy. Nihurumie. Have mercy. Nihurumie. On me. Kwangu mimi. Oma. Hakika. Hilo ombi kiliomba hapa siku ya leo. Oma. Hakika. Masio mangio ona mamu otoi. Hayo mengine yote hata huyajui. Nitukugaruka ithuothe tuhane tandu machiarwo ringi bururi-ini wa Kenya. Tutabadilika sisi tuwe kama watu wamezaliwa upya mara tena katika nchi ya Kenya. We toni ukugaruka we mwene. Wewe kwa sababu wewe binafsi utabadilika. Ngai angienda kukuhuthira we na testimony iria egukuhe na indo cia maundu macio mothe no nene na ugi na gutoria na kuhonia. Mungu akitaka kutumia kwa ukuu wa kila jambo lile atakupatia, hata uponyaji atakupa. Tugutuika moving power of testimonies. Tutakuwa tunatembea tukiwa mashahidi ama ushahidi unatembea. Uira
ukonekana tugithii na njira ushuhuda unaoonekana tunapotembea kwa barabara. nawe nyumba yaku Nawe boma yako Ngai atagwitite Mungu hajakuita, ni uko na maundu manene, utaona mambo makuu. ni uko na maundu manene, Utaona mambo makuu. ni uko na maundu manene. Utaona mambo makuu. Ndari hata munabii Nimenena kama nabii tondu Ngai nianjaririe muno iguru ria umuthi, kwa sababu Mungu ameninenea sana kuhusu leo, ona akoiga make it simple, na akaniambia ifanye iwe rahisi make mno, it very simple. ifanye rahisi mno, Totoyo na kweretha ciugo wega kana kwamba haujui kuzungumza mno, in Jesus name. katika jina la Yesu. No igwa he mundu ungi twathomerwo haha Umesikia kuna mtu mwingine ambaye tumesomewa hapa uyu wetagwo Lazaro ambaye alikuwa anaitwa Lazaro na gitonga, na tajiri, ati muthenya umwe ya kwamba siku moja eri ni makuire wawili walikufa. thini wa Luka 16 Katika kitabu cha Luka 16 makuire. walikufa. Lazaro agithie mwena wa Ibrahimu, Lazaro akaenda upande wa Ibrahimu, nake mwanake ucio ari mutongu agithie mwena wa utungata wake kuria wetereirwo. naye huyu kijana mwingine akaenda katika upande ule huduma yake ilikuwa imesubiriwa. Nikuo gwitagwo hell, Kule ndiko kunaitwa kuzimu, tondu kila mundu aigite ngorori maana kile mtu ambacho ameweka katika roho yake, ndakitwarie ma wacheni tuzungumze ukweli, niko ikumutongoria ndicho kitakachomuongoza. mwarwa ithe witu uyu Dada yetu huyu etikite kuria kuo, ameitika mahali pale etikite palipo, kuria kuo. ameitika mahali pale palipo. Ngimwira acoke ndangicoka guku, Huyu kimwambia arudi hapa hawezi akarudi. kundu kwina covid egucoka Mahali Aye, kuna kigo. COVID atarudi afanye nini she hapa? can't come back. Hawezi akarudi. Ndahoire mutumia umukwite Niliombea mama mmoja kama alikuwa ameaga 1989 mwaka 1989. twari githomo-ini Tulikuwa katika ibada, agikwira githomo-ini akafa katika ibada. he andu amwe mari mehaha monire Kuna watu wengine wako hapa waliona. ngithie ngiro ati tuhoe, Nikaenda nikaambiwa eti ya kwamba tuombe. ngimwita Nikamuita for 45 minutes kwa dakika 45, agitika akaitika ria muthia mara ya mwisho, akiuga nenda gukania we muhunjia we, akaniambia nimekukanya wewe mhubiri. ngukinyite ku ndona maundu manene muno Nilifika kule nikaona mambo makuu sana. ndakwira ndukananjite ringi we. Nimekwambia usiniite tena wewe. Mama Agnes Mama Agnes. ngikimuria kahora Nikamuuliza pole pole Kareta kwa utulivu. muthire. Nikamuuliza kwani imekuaje? akiuga atiriri Akaniambia muhunjia akihunjia ri mhubiri alipokuwa njiguire na ndathie ndakinya kuo riu nilisikia nimeenda nimefika kule sasa. akijira ingigitwo ringi ri Akaniambia nikiitwa tena ndukananjite usiniite. Usiniite. na mundu ucio wanjira njoke ri Na yule ameniambia nirudi. atiarirwo ni wagitonya bio niguo erirwo we coka ni uretwo. Alipokuwa naingia ndivyo aliambiwa kwamba ewe rudi unaitwa. Atumia meharirio hindi ni mamuohete nigetha twarwo mochari. Wamama walikuwa wamejiandaa ili waweze wakamchukue wampeleke chumba cha kuhifadhi maiti. What am I saying here? Na sitaki kusema nini sasa? Nikindiroiga Ninasema nini sasa? ni tukurega ona gukua o uguo Tumtakataa hata kufa ovyo ovyo. no tuthie kwa Ngai, Tunaweza enda kwa Mungu, no ti na njira ya mundu ungi gututindika na hinya lakini si mtu mwingine kutusukuma kwa nguvu. guko barabara ya accident Hapa barabarani ya jari, iyo ni ngoma Kenya. hiyo ni pepo iko katika nchi ya Kenya. Rucine tukitwarithia ngari haha ri Asubuhi tulipokuwa tunaendesha magari hapa, uratwara wina guoya ni undu uria unapeleka kwenda uoga kwa sababu ya vile watu wamekufa katika weekend. Maana watu wanaenda hivi shetani barabarani. ni turegete gukua Tumekataa kufa na gutindikwo na hinya. na kusukumwa kwa nguvu. But this afternoon Lakini ya dhuhuri ya leo Ngai arogwika wega. Mungu akutendee mema. Can you change your destiny? Badilisha upeo wako. Ndiyo, Ugaruruke badilika. ti undu wakwa, Sio kwangu mimi, ti undu wa dini yanyu, si kwa sababu ya dini yenu, ti undu wa muthuri guo, si kwa sababu ya ti mwanako, undu wa mutumia waku, sio kwa sababu ya mke wako, ti undu wa your parents, sio kwa sababu ya wazazi wako, ona ti undu wa kanitha waku, sio kwa sababu ya kanisa lako. ni we mwene. Wewe mwenyewe Listen to me. sikiliza, Kwi muoyo, kuna uhai, kwina muoyo kuna uhai guku thi
hapa duniani. Yesu mũrũ wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha. nihurumie. Ũrĩa tuga nĩ twĩtĩkĩtie rĩ, Vile tunavyosema ya kwamba tumeamini, tungĩtĩkio hanini ithuothe rĩ, tukiamini kiasi tu sisi sote, ona ngoma ya ng'aragu no ĩgĩthire Kenya, hata pepo ya njaa inaweza isha Kenya, na no gũtuĩke ũrĩa tũkwenda. na inaweza kuwa jinsi tunavyotaka. Ithuĩ tũrĩ andũ empowered, Sisi ni watu tulio na nguvu, tũrĩ andũ empowered, watu ambao wamepewa nguvu, twetwo hinya tumepewa nguvu na wathĩki na wathani. na hata utiifu na hata utawala. Rekei tũhoe ihoya rĩmwe ũmũthĩ, Acheni tuombe ombi moja siku ya leo, ũmũthĩ. siku ya Na niĩ leo. ndahoya Na mimi nimeomba ũrĩa Ngai endaga gwĩka nawe eke nawe, jinsi Mungu apendavyo kufanya na wewe na afanye na na wewe, kĩrĩa akũigĩre akũnengere. na kile ambacho amekuwekea akupe sasa. The inheritance that he has kept for you, Urithi ambao Mungu amekuwekea, Ngai arokũhe ũtanakũra. Mungu akupe kabla hujazeeka. Ongo nĩ nyamũ ũrĩaga ũheo rĩu wĩna magego, Kama ni nyama unakula ule sasa uko na meno. ongo nĩ mwana ũheo rĩrĩa wĩna hinya, Kama ni mtoto upewe sasa ulivyo na nguvu. ongo nĩ mĩrimũ ũhone rĩu, Kama ni magonjwa upone sasa. mĩrimũ ya thuri othe, Magonjwa ya wanaume yote, prostrate and other demons of cancer, saratani ya kiume na pepo ya saratani yeyote ile, ihana o ũtumumu ũyũ ũrona haha. inakaa kama huu upofu unaona hapa. All our mothers and ladies, Wamama wote walio hapa, atumia othe, wamama wote walio mĩrimũ hapa, yanyu ĩrĩa ĩratire kĩario gũkũ, magonjwa yenu yanayotajwa onao huku, nĩ tũkũmĩhũra hata nayo tutaipiga o rĩu. sasa hivi. Roho wa thĩna umaga mũndũ akoima thĩna-inĩ na athiĩ o thĩna-inĩ, Roho ya shida ambao mtu anatoka katika tabu anaingia katika shida, ũhana o ũtumumu ũyũ. inakaa kama huu upofu. It is some of the things we have more than blindness. Ni zaidi Maũndũ mamwe ũrahĩtũkĩra makĩrĩtwo ũtumumu. mambo mengine ambayo unapitia ni zaidi ya upofu. Jesus the son of David, Yesu mwana wa Daudi, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha. nihurumie. Ona nĩ Jeriki barabara, Hata nami Jeriki barabara, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha. nihurumie. Can I ask you to do one thing please? Nikuombe ufanye jambo moja tafadhali. O guoko kũu gwaku rĩ, Huo mkono wako igĩrĩra haha, wekelea hapa gĩthũri-inĩ, kifuani mwako, gĩthũri-inĩ, kifuani mwako, igĩrĩra hau. wekelea hapo. Ugae thutha wakwa, Sema baada yangu, semeni, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. unihurumie. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. unihurumie. Ugai Yesu mũrũ wa Daudi, Semeni Yesu mwana wa Daudi, njiguĩra tha, nihurumie, njiguĩra tha. nihurumie. Ugai Jesus son of David, David, Sema Yesu mwana wa have Daudi, mercy on me. nihurumie. I believe it now. Nimeamini sasa. Uga nĩndamũkĩra, Sema nimepokea. nĩndamũkĩra. Sema nimepokea. Uga nĩ wega Ngai, Sema ni asante nĩ Mungu. wega Ngai. Asante Mungu. Nĩndatuĩka mũira, Nimekuwa mshahidi. nĩndatuĩka mũira Nimekuwa wa mshahidi irathimo nyingĩ. wa baraka nyingi. Mwaka mwerũ Mwaka mpya 2024, mwaka 2024 nimekuwa mshahidi mathiko-inĩ maya, katika haya mazishi, gĩthomo-inĩ gĩkĩ. katika hii ibada. Nĩ wega nĩ kũndathima. Asante kwa kunibariki. Ũrai Ngai rũhĩ. Pigieni Mungu makofi. Ya program itũ roiga atĩ andũ angĩ marie na nĩ megũkwaria. Mpangilio wetu tunasema kwamba watu wengine wanene na wataongea. Ndikumenya ũrĩa ũgwĩka tondũ rĩu nĩ kĩa roho nĩ gĩthire mũno gĩthomo. Sijui utafanya nini kwa sababu ni ya roho na imeenda sana. But let's do what it is to be done. Acha tufanye inavyopaswa kufanywa. Noreke nyambe thome ciugo cia kũmumagaria mwarĩ wa ithe witũ. Kikuyu Bible. Nisome neno la kumsindikisha dada yetu. Kikuyu Bible ici. Biblia ya Kikuyu. Ile this English. Yeah. Ciugo cia kũmumagaria. Maneno ya kumsindikisha Tũkũrĩkĩria haha. tutamalizia hapa. No nĩ tũgũthiĩ irima-inĩ da tũrĩgĩthiĩ. Lakini tutaenda pale kaburini tutakapoenda. No nĩ ciugo imwe ngwamba kwaria haha. No icio ingĩ ngũrĩkĩria irima-inĩ. Lakini ni maneno tu nitazungumza hapa, lakini haya mengine nitamalizia pale We kaburini. wish we can prolong this day. Natamani hii siku ingekuwa refu. Kono tote ati kuongera mathaa maya.
natamani iwapo tungeliweza kuongeza masaa ama kuongeza muda In the name of Jesus. katika jina la Yesu. Ria tutonyire guku ri. Tulipoingia hapa, Twaingiria mwiri ri. tulipoleta mwili, nithomire ciugo thiini wa ibuku ria kuguririo. mlisikia nilisoma maneno katika kitabu cha Ufunuo. Ndathoma. Nikasoma. Ndanirira ta muthijiri Ngai. Nikapasa sauti kama kuhani. Tondu uyu ri. Kwa sababu huyu agirwo na niguthikwo kanitha-ini. Anafaa hata kuzikwa kanisani. Na andu a Pentecostal ni ndamuhingurira inyuothe angiko ni founder na ni agirire na kwina handu. Kanisa la Pentecoste nimewafungulia iwapo kuna mahali na mngependa hivyo. Na ni ona kemuru no aigwe ni qualified no athikwo kanitha-ini. Na mtu anaweza hisi ya kwamba yeye ametosha na inafaa azikwe kanisani. Nindi muonia why I say that. Nitawaonyesha ni kwa nini nimesema hivi. No riu lakini sasa ni vyema tufungulie hapo. No riu uyu witu eguthikwo mucii gwitu. Lakini sasa huyu wetu atazikwa kwetu nyumbani. Na no wega muno. Na ni sawa kabisa. Atiriri. Sasa Rekethome utegwika ata. Okay. Thank you. Thank you. Thutha wa maundu macio ngirora ngiona atiri gwikirinde kingi muno gitarika ni mundu kia andu moimite ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ amĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki na marĩ mbere ya Gatũrũme mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makindu moko na nĩ kwanĩra managĩra na mũgambo mũnene makoiga atĩrĩrĩ kuonokania nĩ kwa Ngai witũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki na gwa Gatũrũme. Nao araika othe nĩ marũngiĩ magathiũrũrũkĩria gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki na magathiũrũrũkĩria athuri ona ciũmbe iria inya imuoyo nao makĩgũithia thĩ na mothiũ mao kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũthamaki magĩthathaiya Ngai makiuga ameni. Kĩrathimo na riri na ũgĩ ona ngatho ona gĩtĩo ona ũtheri ona hinya irotũra na Ngai witũ nginya tene na tene. Na wathuri ũcio ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjũria atĩrĩrĩ acio mehumbĩte nguo icio njerũ nĩa? Rĩu nĩ mbere ya Ngai. Sasa ni mbele ya Mungu. Na maitũ witũ hau. Na mama yetu akiwa hapo. Na moimĩte ku. Na niĩ ngĩmwĩra mũthuri ũyũ we nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ya kansa na maũndũ mangĩ makoima mĩnyamaro-inĩ mĩnene mũno. Na nĩ mathambirie nguo ciao magĩcierũhia na thakame ya Gatũrũme. Nĩkĩo rĩu maikaraga mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai na nĩ mamũtungatagĩra mũthenya ona ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao, hema njerũ. Nao matirĩ hingo magacoka kũhũta ũyũ ndakahũta rĩngĩ. Huyu hataona njaa tena. Kana macoke kũnyota ona leo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene ona ũrĩkũ. Nĩ gũkorwo Gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ-inĩ egũtũũra arĩ mũrĩithi wao na amatongoragie amakinyie ithima-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo. Nake Ngai
ni ekumagiria maithori mothe mathire maitho ma we ameni we ameni Amen. Semeni amen. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. ni wega Asante ni ndo ndungata ino kwa sababu ya huyu mtumishi, ni ndo wira wake muthiru kwa sababu ya kazi yake ambayo imeisha. wira wake ni muthiru Kazi yake imeisha. na twatuika ira Tumekuwa mashahidi. we ngai kigocithia we mwene Ewe Mungu, jitukuze wewe mwenyewe. we mwene wigocithia Ewe Mungu, jitukuze wewe mwenyewe iguru ya muoyo wa mwana wa ithe witu juu ya uhai wa dada yetu na nyumba ya Ngaruia na boma ya Ngaruia. ni wega ngai Asante Mungu niko muhe muoyo wa tena tene kwa sababu ya kumpa uzima wa milele na ni milele. wega ngai Asante Mungu niko mwitikiria etike kwa kumkubalia akubali mwito wako kuitika akiwa kwako. ni wikite wega Umefanya vyema. kugatha ngai Tumekusifu Mungu tondu we oi mbere uria kuhana na kwa sababu wewe unajua mbele vile ilivyo. ni ndakihoya Mimi nimeomba. Yesu mwana wa Daudi Yesu mwana wa Daudi, ithuĩ twatuĩka aira sisi ambao tumekuwa mashahidi, tũiguĩre tha tuhurumie, tũiguĩre tha tuhurumie, tũiguĩre tha tuhurumie. keyboard man, can you keyboard man? Amazing Grace verses, just one. Ahujothe marugame, ahujothe Wachungaji wote wasimame. Otugiwa magegania newa Honokilia lilia ndale hotu gehi uka Hallelujah. Wachungaji wainue mikono yao wakiangalia upande huu. Na turahoera andu othe riu andu othe. Na sasa tunaombea watu wote. Andu othe. Watu wote. Irathimo. Baraka